fraze, której zbyt wiele się czyta, by móc być mądrym i zbyt wiele myśli, by móc być pięknym. Tym pięknym cytatem Oscara Wilde'a chcielibyśmy rozpocząć nasz bal. Dobry wieczór panią. Dobry wieczór panu. Witamy serdecznie na dzisiejszym balu pana dyrektora, szanowne grono pedagogiczne, rodziców oraz was, koleżanki i koledzy. Przez 4 lata nie oszczędzaliśmy naszych wysiłków, zdobywaliśmy wiedzę, pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele. Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa. Abyśmy mogli ją rozpocząć, prosimy pana dyrektora Grzegorza Żebrowskiego o oficjalne otwarcie studniówki. Dobry wieczór państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam rodziców, koleżanki i kolegów nauczycieli. Witam was, droga młodzieży. Widzę piękne kreacje, eleganckie garnitury, radość na waszych twarzach. To znaczy, że zbliża się jeden z najważniejszych dni, właśnie wieczorów w waszym życiu. Bal, słuchajcie, studniówkowy. Przychodząc do szkoły, mieliście jakieś swoje plany, marzenia. Jednym z tych planów waszej 4-letniej pobytu w szkole właśnie się dzisiaj realizuje. To znaczy, prawie dopłynęliście do końca. Za kilka dni, słuchajcie, właściwie za kilkadziesiąt dni, 100 dni, wasz pierwszy poważny egzamin maturalny, później egzamin zawodowy. Przychodząc tutaj właściwie, Zuzia mi powiedziała po drodze wcześniej, panie dyrektorze, nie dłużej jak 170 sekund. Obiecywałem, że może nie będzie dłużej, ale nie da rady, ponieważ muszę kilka słów powiedzieć o was. Każdy z was, słuchajcie, przeżył tutaj swoje jakieś sukcesy w tej szkole, jakieś porażki, ale to was wszystko wbudowało, umocniło i przyszliście dzisiaj z wielką radością. Z radością, żeby zabawić się na pierwszym tym balu studniówkowym. Słuchajcie, życzę wam, żebyście bawili się do samego rana, żebyście połamali nogi, a na maturze i na egzaminie zawodowym długopisy i ołówki. I została mi jeszcze jedna taka formułka tradycyjna, którą się wypowiada przy studniówce, że studniówkę Anno Domino 2014 uważam za otwartą i czas zacząć polonezę.